Jain store alongsi dolo. Jain store alongsi dolo, la Jain store along aphuthak alam abang kaike ma juding olo, nithom niphli aphrang me tame ladak alam the sai dolo. Tame adukan ma ingkir kedet tong si theklong. Amonit ahemphu abang konat tong damjui ne. Lasi dak ahemphu rat athengno hongjai along Karbi arat aphan diya nangchohang he tiktak, ilitum abang ke dak pen abang ke ketengni bubi puke matha nangne lapen song do-an kadokave atum ta achuram mena chesonglo, tame atum an aning non an la-an aning chepathelo je dak dukan kosonsi kekhuli hai den. Konat ajakong si dokok. Lasi moi অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছে, এইটো ভিডিঅ' মাধ্যমৰ পৰা পংকজ জৈন কাৰণে সুধিব বিচাৰিছে, আপোনাৰ কোন হয়? মই সুধিবলৈ তো, আপোনাৰ কোন হয়? EM, CM নেকি? আপোনাৰ ক'ত সাহস পাইছে যে ইয়াত আলহী থাকিখিনি ইয়াত এনেকা সাহস পাইছে যে মেডিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টত বন্ধ কৰিছে আপোনালোকে? মই ইমানেই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আপুনি অতি সোনকালে আহক, ৰাইজৰ আগত আপুনি ক্ষমা খোজক, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে ক্ষমা খোজক। আপুনি কেনেকা সাহস পাইছে যে কাৰ্বি আংলং ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত আপুনি ডাইৰেক্টলি গৈ এইখিনি বন্ধ কৰাইছে? আপুনি কেনেকা সাহস পাইছে? আপোনাৰ EM নেকি? আপোনাৰ CM নেকি? আপোনাৰ আলহী হিচাপত থাকক, অতি সোনকালে ইয়াৰ পৰা যাব লাগিব। এইটো কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে ক্ষমা খুজিব লাগে। আমি একো নাজানে, আমি সদায় কৈ থাকো যে আলহী নিচিনা থাকিলে আলহী হিচাপত থাক, আলহী হিচাপত থাক। ইয়াত আপোনাৰ মালিক নহয়, কোনোবা CM নহয়, EM নহয়। EM, CM নহয়। এইটো কাৰণে আপুনি আলহী হিচাপত থাকক। যদি কাৰ্বি আংলং থাকিব নিবিচাৰে, তেনে অতি সোনকালে যাওক। আপুনি ক'ত ঘৰত আছে, আপুনি যাব পাৰে। Non pini ke bon ke koma kona to. Lake Jain store, mane Pankaj Jain mane pini, alangli konat ajakong mesi kelong si dak Karbi Anglong along bang pen. Lason dak kosonsi dak Kangkiram chek ma pula si isi ma humi mela, masi dak kadokave Karbi Anglong arat sami ilitum abang ladak ni isivet pensi kachesong abang ke dovek nangji, pi apot ma putangte kachesong ajakong, kachesong abang ke. Alangli dak bang pen akechokche chikubir nangpo, rat athengno bang pen chikubir nangpo. Lapu bang pen ingsamri di tinggi la kechokche lo. Lake action lo, itum abang ke don men ke pini lo, action lo paklangpo. Keno na dak tala bunpo, tala ingkir thurpo, itum dak man don man tala ingkir chekpo. Dak itum hai chingnok lo. Je alang methang dak bang pen, dak pini pen angko ison alam dak do. Hadak ni Council kachari atum, CM Doctor Tuliram Ronghang kehai, lapen Council kachari atum an Secretary atum, secretary atum dak. Secretary atum dak lo. Laphan ke itum angbong chetor kore nangnelo. Trading license puno document ko-an ke nanglitum si ke than itum lo. Itum ke kailo, itum ke jak, jakong kurham ben kachesong. Dukan angbong kosonsi kangkir chek nama kudu ingkir chek, non ta thanglang lo, ingkir chek lo. Lasi laso kangkir along abang ke ladak council atum nangchedondunde pu nang ingkir chek lo, ide chi. Lasi Karbi Anglong atum tanglo, longle phelang pen chenglok. Non lapuson nangtum nanglang rek lo, lasi non abang ke chechak un-elo. Council atum ta kechokche dokok lapen secretary atum ta kechokche dokok, kechok nangtum ta nang sai dokok si, ning ipung lo. Jasemet pen ladak ke Jain store akola do, Pankaj Jain kedamtang ladak health center along, mane chokamar office ingbo ingkiram cheklo, alanglitum jasemet chikubir bekti abang ke ilitum ingbo, laso akola abang ke ingkir bompo. Athe alangli Karbi Anglong adun chotsi gundagiri chipaklanglo, alangli gundagiri le chipaklangsi, jasemet pen abang ke Karbi Anglong si kechelang office abang ingkiram cheklo. Lasi, jasemet pen abang ladak kechokche Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lapen secretary latum, council secretary atum kechokche ajoine, latum jakong ajoine si pini abang ke lason a-case kepho nanglo. Itum aphan chiri, iphu angson chiri kachi, iphu angson chiri kachi pulo tangte, komatlo putangte ladak ke medical EM atum lapen kaprek kaprek council kachari atum alanglitum aphan jakong pidet ajoine lo. Jakong pidet ajoine si pini lason keklong lo. Karbi Anglong adun chotsi, Karbi Anglong si kechelang a-office ahem ingkiram cheklo. Laso apotsi pini arni abang ke nelitum Karbi arat atum ning kipung si pini dak ingkir cheklo. Lalo. Alangli diya chohang ti abang ke labangso a-office ahem abang ke nelitum ke ingkir kelo, ingku pelo, lasi alangli aphan ke Karbi Anglong arat thurpak si non abang ke ning si dun nangpo labangso. Konat pensi dak gundagiri chepaklanglo. Ladak gundagiri konat pensi chepaklanglo. Karbi Anglong kedo chot. Amaruri. Alangli angtan man amaruri si dak ke. Dak abang ke alangli. Konat ajakong alongsi. Komatsi alangliphan jakong kepilo. Ona. Konat mane jakong kepisi. Labangso Jain store kangpulonglo. Karbi Anglong mane nangpulongsi. Sakori ki orang men tangka puisa ke-en pano ne. Ai nangpaklang. Isi ta ning dulu na bang ke lo. Hai. keche aso atum an chepangtang alam ke lalo. Apiso hai achor abang Karbi pina. Lahelo Karbi pi atum abang an khai khai atum lahelo. Lahelo ba. Sini Nang nang ka. Karbi ila lote, Karbi ila sangum chalo dake, ni nang kita. Karbi ila si Karbi ila si sangum chalo nang kita. Mana mana kecil itu, kecil itu nang kita. Aku naik mana ni? Pankaj Jain mana nang puti. Oi, এইটো বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Kola bera na kalang na ko. Kola cha bera. Kola, বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Pankaj Jain is not a CEM. Pankaj Jain is not an officer. Yes, yes, Government office. Government office বন্ধ হবে। ওই পঙ্কজ জৈন তাৰ কি লাগে? অ, কি লাগে? হা? ওই পঙ্কজ জৈন তাৰ কি লাগে? ওই, চলো, চলো, ওই। চলো, চলো, চলো। Kechokche nangpinan bo pilo ne, nangli achuku pilo. Bono, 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 bono. Kola puho pura kalang nang ba. হয়, এইটো আপোনাৰ মানুহ হয়তো, এইটো তাৰ কাৰণে চুপচাপ কৰি দে। চুপচাপ কৰক তাৰ কাৰণে, চুপচাপ কৰক। তাৰ কাৰণে চুপচাপ কৰক, এইটো আপোনাৰ মানুহ হয় না। Nangli non tribal aphan kedo ale lo ma la? Nangli non tribal aphan kedo ale lo ma? Non dak Kisan Jain bang ko nohok ko bang ko dia thangpe nahi. Lake dak kanghap ko non tala lake. Kok pen pini ladak Jain Store akula pini ladak. Pankaj Jain, Pankaj Jain Akola ladak Jain Store along. Karbi Anglong atum kachingrum nangkok abang ke Pankaj Jain, Karbi rat atum along dia kawan ke Karbi Anglong atum, Karbi Anglong. Lori, lahan lori. Nitu dia dia reng pak budi. Pemana? Lori, lori. Nelitum along an bang bovek ko diya dhang he nang rengso ko lake. Oi, nang rengso nang ke diya dhang he nelitum an bang bovek. Oi, diya dhang he dai. Diya dhang he dai, nang diya dhang he dai. Mehai bo. Komatlo la, komatlo la. Mamni ne chini la. Menmen nang chejong lu ye ladak he. Ala, achikle lima. La ibon la achikle put lason tahai. Klop so la. Diya, diya chang ni, diya chang ni. Karbi kali ko la, Karbi kali la, Karbi kali. kedo lo ke? Happen thang vekji kan lo ke, ha? Diya thang vek. Hello, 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 hello. Lam chepan tang ri. Lam chepan tang ri. Mana ha tu? Ka VP atum bang aso aphan kedo. Pankaj Jain দাদাগিৰি নচলিব দেই। পংকজ জৈন দাদাগিৰি নচলিব ইয়াতে। নচলিব। ইয়াত কাৰ্বি আংলং হয়। पंकज जैन दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। Go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. মই দোকান বন্ধ কৰিছে। এই দোকানটো, মানে, এই পংকজৰ লগত কথা পাতিব বিচাৰিছোঁ। পংকজে দিয়া নাই। Lo kaike sami puvel alam lo. Ilitum angjir mate ilitum animarli atum, iso ingjir atum sami bang aso aphan kedo mate non tribal aso aphan kedo abangke ingtonnoi, ingtonnoi, ingtonnoi pu kaike sami idia chilun nongsi chibiver lo. Sami pini arni Pankaj Jain, Pankaj Jain mate non tribal aso, pi apotsi chepangtang ui pen Karbi Anglong Autonomous Council mate authority aphan phere dek pen, pi apotsi medical office ipon klak lapulote lake Karbipi aphan ke-endet mate Karbipi atum bang aso aphan kedo kong ajoinesi jakong kangtang chepaklang. Karbi eli Karbi Anglong mati sake. Pilo. Lalo jo, itum Karbipi atum kedo pali lo. পংকজ জৈন আমাৰ সমাজত কৰি থাকিব লাগে। কিন্তু এতিয়ালৈকে পংকজ জৈন ক'ত আছে পলাইছে। সেইটো কাৰণে অলপ পিছতে দোকান বন্ধ কৰিব দিছে। কোনোবা আহি কিনে আমাক দম দিছে, সেইটো কাৰণে আমাৰ এনেকুৱা। চলো। গাড়ী লৈ আহক। Dawai, bang. থানা মা। থানা। Jo, jak non ke bang pon lo, pini lap lo.